Namleg. Srek. Koleten. Tenang. Ada gugus sih. Bulu dunggul. Iya lo Den. Buduk. Kakak cangen. Sing siremen. Karomel. Bodongan. Aing naon Den. Aduh anjing. Naon aing ge. Few moments later. Anjing lila Beda tuh. 5 years later. Sales mah. Bisul. Pengek. Aing naonnya? Tipalitak. Lencangan. Naonnya? Bintitan. Keongan. Jengkolen. Panas diri. Gagak jahun. Isi acan. Toh. Siremen. Sama tuh. Nonai buru-buru. Hai, jolean. Jolean. Ololeh. Leula geuteun. Pageuh modal. Nyari huntu. Jangan. Aing nanya. Lucu. Ada lucu. Ada. Sepak. Sepak. Sing kaya. Gagal ginya. Akal ginya. Keras. Ewateun. Ararateul. Mampet. Dari panon. Bencepet. Baru syuh. Bagus, Mas. Mencret. Indah. Oh, udah kene. Kita kene kan yang budak. Oh, gitu sih. Abi geus pasang. Ante bohong. Jeding panyakit aja. Baru betung. Ada kelek. Kemu. Kemu. Mimisan. Nah, eta rupa-rupa panyakit urang Sunda.